saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Afrika ya ũmĩlonĩ wa sua syalilika mwendonĩ wa saa 7 ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ 14 mwei wa 8 mwaka wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Na twambĩlĩlya, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩo Wambua nĩwakũlya atongoi na ene nthĩ kũkwatana kwaka kyama kya Wiper na kũeka kũvetanga atongoi kyamanĩ nũndũ wa mawendi ma kũmantha myanya ya ũtongoi. Kĩo aneena kĩĩ kavindanĩ kala wavingũa ovisi wa kyama kya Wiper sokonĩ wa Seikuru, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala wawetaa kana wendi wake nĩ kwona kyama kĩĩ kĩna maovisi kĩla vandũ vaa nthĩ ya Kenya, na mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aisumbĩka nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Kyama kĩĩ kya Wiper kĩikaakwa na andũ kuma nza. Nĩ ithyĩ ene kyama tũkaaka kyama. Lakini tũkaananga kyama yĩla tũkavika level ya kwenda kũlũngya andũ kuma kyamanĩ nĩ kenda tũkwate ivĩla kana tũkwate mamlaka. Nũndũ tweeka kĩu yu, andũ mo makathi, tũkatiwa twĩ na ivĩla, lakini ũkekalĩlaa kĩvĩla we wĩva? We weka. Kĩteano. Turudishe watu wote kwa chama. Kila mtu anataka kuja kwa chama, akuje wapi? Kwa chama. Na tukuma lukanza wa Kitui, tweke kinangalia wa Kitui. Kitui space ni kidogo sana. Tuma lukenza wa Kitui, tukaamye kyama. Mawoni makwa ma kyama kya Wiper nĩ kĩthĩwe na maovisi kĩla kona ya Kenya, na tũkĩthĩwa na partners sitũ sya kyama nza wa Kenya. Twĩna mũĩkĩĩo kana next year, Ngai atũnengete thayũ, mũnene wa kyama kitũ akasumbĩka nzĩ. Wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwathekeea ũneenany'a ũla ũvatisĩtwe ta National Conversation, na ũla kwĩanana na silikalĩ nĩwakũete vamwe Akenya kũsũanĩa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Mule aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ũneenany'a ũyũ nĩ wĩlingyo wa President William Ruto wa kwenda kũtũngĩĩa ndũũ yake na ene nthĩ, vala waweta kana vate ndĩi President Ruto no enũkie ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwakanĩ ũkĩte. Kĩtumi kya kũete national conversation, dialogue nĩ kũmantha ũndũ ũkũvikĩa mwene nthĩ. Ground nĩ mbyũ. Ground uma matatũnĩ ũu ũkew'a mũndũ akwĩa one term. Ũkauma mbasinĩ ũkew'a one term. Ũkauma ala kanisanĩ ũkew'a one term. Na nĩ mũkyanganyĩkĩie. Kwoou emantha kĩndũ kya ũthi kũla kwĩ mwene nthĩ amakengete ĩngĩ. Ndũatũkengie na Hustler Fund. Kana nũkwenda twĩnthea mũjadala wa 2060. Mũjadala wa 2060 wĩkĩka twambĩte kwĩka total evaluation ya mũjadala wa 2030 ũla watiiwe Kibaki, na watialya myaka 3 ũthele. Kwoou keka twĩtaa twambĩĩe evaluation ya mũjadala wa 2030, ona ndwĩw'a ndineena. Lakini kũtũtavya nũkwenda ũmanya kũla tũũthi 2060. Ũsu nĩ ũvũngũ mũthei na ĩw'o wamanyĩie. Anyang' Nyong'o mwene ĩineeneyo aisye ona meina plan. Na nĩw'aa aitwĩa twĩna plan, twĩna akili, twĩna kyaũ. Kumbe we wote plan. Yu enda ũmantha Kenyans amaete amakenge, amombanie kana meũkomana menthe na national dialogue ya 2060. Nĩ kana akwate kamwanya kanini, kani kaũneena siasa syake. Tũkenthaa national conversation kwakya tene saa 12, matukũ 10 mwei wa 8 2027. Na agenda ĩkentha yĩ ĩmwe ya kwĩnũkya Ruto nĩ kana twĩvange ta mbaĩ. Kwoou mũsimamo witũ ta Wiper, twina negotiation ĩngĩ na vai dialogue twĩsa ĩkala Mheshimiwa Ruto. Na vai conversation twĩkala. Twĩkala dialogue na conversation na mwene nthĩ. Na ĩtukũ ya kũmina kyathĩ, nũndũ kyathĩ kya nguu wĩ mathokonĩ, nĩ matukũ 10 mwei wa 8, 2027. Vau ĩvo dialogue ĩkakũnĩwa nzũma nthĩ, Ruto enũke Sigoi, na ĩndĩ Kalonzo aitw'ĩka mũsumbĩ na tũisonga na mbee. Songa na mbee, minista mũvĩanĩ wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩwaweta kana ve na vinya Akenya kũmũĩkĩĩa President William Ruto nũndũ wa mawatho make maingĩ ala ũteanĩisye. Nganga nĩwaweta kana kavindanĩ ka Ruto kũmantha Akenya ĩũlũ wa maendeeo ma mwaka wa 2060, ve na mĩlati mingĩ mũno ĩla yaĩlĩte ũthela tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2030, ĩndĩ yu vathelete myaka 4 na mĩlati ĩsu ndyaaĩsa kũthela na kwambĩĩa kũmatethya ene nthĩ. Nĩwamwenda President William Ruto ambe kwĩanĩsya mawatho make kũla kwĩ mwene nthĩ, kana kwĩ ene nthĩ ma Kenya, na kũminũkĩlĩĩlya mĩlati ĩsu ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya yetelete ũsakũani wa mwakanĩ ũkĩte. The idea is noble, but it is wrongly timed. You understand that President Ruto was handed over government together with President Uhuru Kenyatta by President Mwai Kibaki in 2013. Vision 2030 was launched by President Mwai Kibaki, implemented a range of programs and projects that were earmarked between 2008 and 2013. And then when they took over as Uhuru's deputy, they steered away from the key Vision 2030 projects. In this region, for instance, you will find about three of the projects. The Konza City, you see Thwake Dam, and you see the Leather Park City in Kinanie. Those three projects never took off. And there was the dualling of Mombasa Road all the way to Mombasa. These are key Vision 2030 projects that when he was serving in government as deputy president and as president, they've not taken off. And therefore, this is to mean that he's done a disservice to Vision 2030 when he had a role to play in government. So then, it tells you that we cannot trust him to come up with Vision 2060 when he never honored Vision 2030 when he had the chance. Looking back also, President Ruto, his legitimacy and credibility is in question following the Gen Z revolution of 2024. And therefore, we have trust deficit in his intention to begin this conversation. It is a means of hoodwinking people to start engaging with him, to confuse him on his failures. And therefore, that's why we are saying that President Ruto needs first to focus on the economic charters that he signed with all counties in 2022 when he was running for office. We need answers to that. We need answers to the better response, the better bottom-up economic transformation agenda that he promised Kenyans. And we need response on the Singapore dream that he launched last year. Remember, he launched a Singapore dream last year. And then now he is talking of a vision. You see, today he has one narrative, tomorrow he has a different narrative. Can he first handle the three narratives that he has come up with himself? And then, because of the trust deficit, let us square this one out in the next election, so that whoever comes in will have a mandate of the people of Kenya to now focus, review Vision 2030. Because I understand only five projects out of the 47 projects that have been, out of the 55 actually, that had been identified under Vision 2030 have been implemented to completion. The rest are in a state of failure. Mbee, seneta wa kaunti ya Masaku, Agnes Kavindu Muthama, nĩwenda andũ ala methĩĩtwe mayĩĩvwa ilovia nĩ silikalĩ sya kũũmĩw'a nĩ ing'ang'i na nguũ silanganĩ wa Masinga kũtũmĩa ilovia ithi ũndũ vaĩlĩte. Kavindu aweta kana kĩsionĩ kya Masinga kyoka tũminĩte na kũkitĩa kĩmanza kya milioni 80 kya andũ ala makwatĩte mbanga ithi. Ayenda asyai kũsũvĩa mbesa isu nĩ kana matonye kũsomethya amanyĩw'a moo vate na thĩna. Ĩndĩ kũu kwenyu Masinga, nĩndetete andũ ala malĩkile nĩ nguũ na ing'ang'i, makaĩvwa andũ 16, Na kĩla mũsyĩ ũnaĩvawa milioni 5. Milioni 5. Kwoou nye kwĩsĩla ũthũkũminĩ wakwa ũla mwanengie, Masinga nĩetete 80 million. Na andũ asu mainaomana tondũ Mũkamba wasya ata mũsyĩ ũathĩte mbiti. Kuma 2014 vai mũndũ waalĩka nĩ kĩng'ang'i kana nguũ akaĩvwa. Lakini oyu nĩmaĩvĩtwe. Vaa Katũlye ve andũ maĩvĩtwe aingĩ, ve kĩmwana o nakyo kyakĩnotilwa kũũ nĩ nguũ. Kĩmwana kĩu nĩnandũĩtaĩwa 1.4 million. Nĩnaneenie na inyia the other day, namwĩkĩthya mwana ũsu kũũ na mbesa syake ndũkanange, ia vengi, ũsũvĩe asome. Bwana asifiwe. Yu wĩa wa seneta nĩ ũteti. Na ĩmwe kwĩ ateti, vai mũteti ũkĩla seneta. Na ala mũsiasya nthĩnĩ wa TV kũya mbunge, tũi debate, nĩmwonaa mũno ndiũngamĩa andũ maitũ. Syaĩĩsya mwendwa atwĩlekany'a na maũvoo vanini, twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu Yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya atambĩlĩlye kũya kauntinĩ ya Embu, vala maovisa ma volisi kuma kauntinĩ ya Embu malũlũmĩlĩlya mũsako mũvyũ nĩ kana kũkũna mũungũ viasala wa tũmasinĩ kana kamari. Ĩtina wa kũvĩvya tũmasinĩ tũũ 57 na tũla tũkwatiwe ĩtina ũtwaĩĩw'a kwa mũsako ũsu. Maurice Wanyonyi, ũla nĩ komishona kauntinĩ ya Embu, easya mũsako ũsu watwaĩĩw'a kumanwa na asyai ala maelesya kĩĩo kyoo nũndũ wa syana syoo kwoya mbesa mĩsyĩnĩ nĩ kana kũtwaĩĩsya mathaũ asu, na vala maasya nĩ wanangĩko syananĩ syoo. Hizi mashini ziko na madhara yake. Kwanza, vijana hasa wale ambao hawajafika umri wa kuwa watu wazima, wale wako shuleni, wanatumia fursa hii hasa baada ya shule kufungwa na kwenda kwa kucheza kamari. Na mbali na kucheza kamari, tumepata ripoti ya kwamba wazazi wanalalamika kuwa hawa vijana wanawaibia pesa ili waende kucheza kamari. Kwa sababu ya hayo malalamishi, tulitoa amri kama kamati ya usalama ya Embu kwamba kila mtu ambaye ako katika sehemu yake ya kazi awajibike. Ndiposa unaona ya kwamba the Deputy County Commissioners pamoja na security team zao katika gatuzi la Embu wameshabikia hili suala la kuhakikisha kwamba hizi mashini za kucheza kamari zinatolewa katika sehemu zote za kufanya biashara. Na leo hii tuko na mashine 57 ambazo zimenaswa na hii kamati ambayo iliongozwa na Deputy County Commissioner na Sub County Police Commander na wote ambao wanahusika na sehemu hii. So kwanza, ile nilisema ni shukrani kwa ile kamati kwa kazi ambayo mnafanya. Himizo ni kwamba muendelee hivyo hivyo ili tuweze kuhakikisha kwamba hizi mashini zinapotea kabisa katika gatuzi la Embu. Kumbuka tumesema hapa si mahali wa watu kuja kujificha na kufanya biashara ambayo sio halali. Kumbuka, wao kucheza hii kamari lazima wawe na leseni kutoka Betting and Control Board. So hawana PCLB license ya kuweza kucheza kamari katika yale majengo. So kutokana na hiyo, amri ilitolewa kwamba tufanye crackdown ya hizi mashini ili watoto wasiwe wanashabikia hizo sehemu. Pili, hizo sehemu pia zinakuwa kama havens of criminals. Tuko na wale wahalifu wanajificha katika sehemu hizo hizo, na najua vile wahalifu wana operate. Wanaweza kuwa wanajificha pale na mwishowe na usiku wanaenda kutekeleza maovu katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo, ndiposa tumesema hatutaki kuona hizi mashine za kucheza kamari katika majengo yote ya biashara. Na mũthya nĩ kana kĩmanyĩsyo kya masomo ma diploma kya Utalii College kauntinĩ ya Kilifi kĩkwatĩw'a kũvingũa ĩtukũ 1 mwainĩ wa 9 mwakanĩ ũyũ, ĩtina wa ũkwama kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 20. Amanyĩw'a mbee wa 200 mewetwa ta mavikĩte kwĩyĩandĩkĩthya kũkwata movundĩsyo kĩmanyĩsyonĩ kĩu. Atongoi maiweta kana yĩthĩwa no ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya kwĩana kwa sekta ya utalii kauntinĩ ya Kĩsoanĩ. Sekta, kana Esther Kotut, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩsomo kĩmanyĩsyonĩ kĩu, na mũyumbe wa Kilifi South, Ken Chonga, nĩmakathĩĩa vanene waki wa kĩmanyĩsyo kĩu, vala mambĩĩisye ĩseso ya kũthuthya amanyĩw'a. Kilianza kujengwa miaka 20 iliyopita. Kwa hivyo kwetu sisi, saa hii watu wa Kilifi South tunasikia kujivunia, manake angalau tarehe 1 mwezi wa 9 tunatarajia chuo hichi kufunguliwa. Na kwa sababu chuo hichi kinafunguliwa hapa Kilifi Kusini, itakuwa jambo la kuaibisha iwapo kwamba wanafunzi watatoka sehemu zingine za kutoka Kenya hii, lakini hapa Kilifi Kusini wanafunzi wakose. Kwa hivyo tumeweza kwanza kuwasisitiza, kuwahamasisha wanafunzi, na ninashukuru tuko na takriban wanafunzi 200 ambao kufika sasa wamejisajili, ambao hamu yao ni kujiunga kwa chuo kile. So for every program, if you are coming for the diploma program, you'll be able to participate in the languages up to language 1B, and for certificate programs, you'll be able to learn the languages up to intermediate. Yeah, we are prepared also for students who may not have had enough qualification for certificate or the diploma programs. They can be able to take the short courses in any of the languages, and customer care, communication, and other programs like barista and banqueting and events. Otherwise, usalama uko sawa kabisa. Wananchi na community yote wanangojea utalii ifunguliwe, ambapo ikifunguliwa utalii, kuna mambo mengi sana yatafunguliwa katika hii Vipingo, kimaendeleo na hata kielimu, na hata wanafunzi pia wamefurahi kwa sababu madam ametuambia hata wale ambao walipata alama za chini pia watakuwa considered. Kwa hivyo kwetu sisi kama community ya Vipingo ama Junju location, tunafurahia hii mradi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 7 syatilĩka ndatĩka 22, na ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩkũendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye va Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.